Oj, mam, e si jam mirë. Jo COVID-19, po COVID-20 që më karo. S'ka me mujt me shku sot në test. Gjuhë shqipe është në gjuhë amtare, kam s'ka gajle. Okej, nëse i smutera, bëne një test, për ndryshe dush me shku shkollë. Oj, mama, si jetu më pa qka jote, jam as jam të dhim të këshyre jam të ka. Alo? Sanski, që me shku shkollë? Нема, ова како и да вртиш? 150 денара е баклават, така? Си повлекува кафе, мора и кафе и тоа е 60 денара. Мене 250 денара ми е добро утро, бе. Мора пари да правим. Слушај, а да пишуваме домашни задачи со ChatGPT, а? Ќе наплаќаме 1500 денари по задача. 5 на ден, Поише ќе биде. да речеме 5, пута 1500, 5 пута 5 по 1500, 1500 е еднакво 3500. 3500. Како е 3500? Како е? Шо се кратиш уште на старт ти, бе? 1500 зиеме од задача, така? Да. Пута 5, поише ќе биде, да мајде, пута 5, 5, колку пати оди у 15? 3, така? 4, извини. Четворка си мнуеме доле, двајца сме ети? Да. 2 четворки, значи двете нули си повлекуваат 4400. Да, бе, управо си. 4400 денара на ден. Бизнес АИ. Абе, не е за фраканција ова. 4400 денари дневно, а поише ќе бидат. Абе, ќе направиме еден вебсайт. домашнизадачи.мк. Омер и Миладин, закажи термин. Нудиме специјални понуди. А? Јако. Абе, од мало да ги фанем. Шо се? Колку ти треба денеска? Ти му сликнеш тоа, ти ги... Вие пишувате домашно за пари? Пишуваме, да, бе, тоа го работиме, да. Ва математика ич не ми оди. И мене географија. Се решава. Платиш и мирна глава. Че прво плаќате, после решаваме. Ju çka po bani këtu? Ovo në e pazar? Domashni za pari? Не, не, бе, кај домашни за пари нема, кај има домашни за пари? Не, ние само им помагаме. На академици, да. Да, на млади. Помош им даваме ние. Некоја цена, не ни пам колку беше, бе, символично нешто. Nuk është çështja që po i ikni detyra. Është çështja që po ja hupni mundësinë tjerëve me pa që munden me bo vet. Mësoni me men, jo me gjepa. Шо вика, бе? Profesori, falë, mame, a ka shansa kjo testi Covidit pa hiri kështu me dal negativ gabimisht, apo të? E ti zonjush, ti, qësh i detyrave nisër i punëve. Jeta nuk ka arsye time. E juve, marrë duhet me ajo arsye, po i degradoni gjeneratat e reja. Irbe, teta drita, çka ka të keqe këtu? Çka ka të keqe? Është kundër ligjit. Kundër ligjit. Kundër ligjit. Tash është e një. Qatë, qysh mu i mi raportu, dënu, njerëz të cilët bojnë detyra me pare. Në Maqedoni për momentin nuk ka ndonjë institucion të veçantë që i ndëshkon personat që shkruajnë seminare apo tema të magjistraturës përpara. Kjo çështje duhet mu zgjidh. Okej, e shihni ju, këtë çështje unë kam e zgjidh. E ti, ec përpara me bu testin. Shpejt, shkollë. A, problem. Чекај. И отиде бизнисот. Тоа е. Ама паметни сме, а и ти ќе смислиме некоја друга идеја.